Lak aql-aɣ dagi di Buqṣir, di tmurt n wadda, di lexla, di lɣaba. Tamurt uzemmur, akk dagi, ata, voilà, d azemmur. Voilà. Ata d lɣaba yakk. Voilà, dagi d azemmur. Aql-aɣ dagi i tili, nufa-d Si Crif dagi. Amek akk lḥal a Si Crif? Lak ad teḥkuḍ, lak ad d-tiniḍ. Lɛeslama-k a Lḥaǧ Saɛid. Lɛeslama. Azul fell-awen akk ay imsebrin-agi d aɣ-d-yettwalin irkul. Sslam d ameqqran akk fell-awen. Yeɛni, yebɣa Lḥaǧ Saɛid ad s-d-rnuɣ yiwet temɛant, yiwet lmeɛna, yeɛni. Yella yiwen, netta d tmeṭṭut-is ttnaɣen. Amennuɣ deg uxxam-nsen d imezgi, mačči d inebgi ad ssufɣen, yuɣ-asen tasga. Axxam ččurent d dderya, sɛan llufanat. Qqimen ur ttemlaɛin ara, tameṭṭut d ǧahennama, tettrekkiz argaz-is. Yeqqim la yesseḥmuy lkanun, lekwan-nni n zik, ilemma s tqaɛet, arraw-is akk la leɛben. Tamɣart-nni teddem-d taxsayt usendu ad tessend tmeṭṭut-is. Tessenduy, cennu temɣarin zik i texsayt ma ssenduyet. Tinna amek i tcennu, teqqar-as: "Sellekni a mulani, sellekni a mulani", meḥsub ad tt-isellek Rebbi deg urgaz-nni. Iwala netta yettrekkiz, yeskad deg warraw-is, yuɣal iɛedda deffir-s, ijbed-as-d taxsayt-nni, iǧawab-itt. Yeqqar-as: "Nemseḥṣal ula sani, nemseḥṣal ula sani", yuɣ-as lɣiɣ. Yuɣ-as lɣiɣ am lɣiɣ. Alors, timɛayin-agi akk n zik, yeɛni, sɛant lmeɛna d llakul. D acu-agi i yeǧǧan taqbaylit? I s-ittṛebbin zik, i s-ittṛebbin tislatin, i s-ittṛebbin yessi-tsen, ama d tislit, ama d taqcict, ttṛebbint-tt irkul. Ayen ilhan.